que'suk'i chak lix tzolom li Jesús chixba̱nunquil li c'anjel que'takla̱c cui', cole'xch'utub rib riq'uin li Jesús ut que'xserak'i re c'a'ru quilaje'xba̱nu chak. Ut que'xye ajcui' re chanru nak que'xtzol li tenamit. Neque'el neque'oc li q'uila tenamit riq'uin li Jesús. Jo'can ajcui' riq'uineb lix tzolom. Ut riq'uin a'an inc'a' naru neque'hilan chi moco naru te'cua'ak. Jo'can nak quixye li Jesús: —Yo'keb sa' junak na'ajej bar ma̱c'a' cui' tenamit re nak naru tohila̱nk ca'ch'inak kajunes, chan. Ut que'oc sa' jun li jucub ut que'co̱eb sa' jun li na'ajej bar cui' te'hila̱nk raj ca'ch'inak xjuneseb. Abanan nabaleb que'iloc re nak yo̱queb chi xic ut que'xnau nak a'an li Jesús. Nabal quilaje'el sa' li tenamit junju̱nk. Que'co̱eb chi rokeb sa' a̱nil ut a'aneb xbe̱n cua que'cuulac sa' li na'ajej bar cui' yo̱ chi xic li Jesús rochbeneb lix tzolom. Ut nak qui-el li Jesús sa' li jucub, quirileb li q'uila tenamit. Quixtok'oba ruheb xban nak chanchaneb li carner ma̱c'a' aj ilol reheb. Ut nabal li c'a'ak re ru quixtzoleb cui'. Nak que'ril nak yo̱ chi ecuu̱c, que'co̱eb lix tzolom riq'uin li Jesús ut que'xye re: —Yo̱ chi ecuu̱c ut arin ma̱c'a' cuan. Ma̱c'a' xcuaheb. Taklaheb chixlok'baleb lix cua sa' eb li c'aleba̱l ut sa' eb li coc' tenamit li cuanqueb chi nach', chanqueb. Ut nak quichak'oc li Jesús, quixye reheb: —Q'uehomakeb chi cua'ac la̱ex, chan. Ut eb a'an que'xye: —¿Ma toxic chixlok'bal cuibak ciento denarios chi caxlan cua chi jo'canan re takaq'ue chi cua'ac? chanqueb. Li Jesús quixye: —¿Jarub li caxlan cua cuan e̱riq'uin? Ayukex, ilomak chak. Que'co̱eb chirilbal ut nak que'suk'i que'xye re: —Cuan o̱b li caxlan cua ut cuib li car. Li Jesús quixtaklaheb lix tzolom chixyebal reheb li tenamit nak te'c'ojla̱k sa' li pach'aya' chi junju̱nk ch'u̱tal. Ut que'c'ojla chi junju̱nk ch'u̱tal. Cuan que'c'ojla chi junju̱nk ciento sa' jun ch'u̱tal ut cuan cui'chic que'c'ojla chi mero ciento sa' li junju̱nk ch'u̱tal. Tojo'nak li Jesús quixchap li o̱b chi caxlan cua ut li cuib chi car ut qui-iloc sa' choxa. Quixbantioxi chiru li Dios ut quixjachi li caxlan cua ut quixjeq'ui reheb lix tzolom re nak te'xjeq'ui reheb li q'uila tenamit. Ut quixjeq'ui ajcui' li car. Que'cua'ac chixjunileb toj retal nak que'c'ojla xch'o̱l. Ut qui-ela'an li caxlan cua. Jo'can ajcui' li car. Cablaju chacach li qui-ela'an. Nabal chi tenamit que'cua'ac. Sa' xya̱nkeb li que'cua'ac cuanqueb 5,000 junes cui̱nk.